Sari kaham friends rock bahai tongbai kakhayu kaham no tongna chungmo kaham no tongo kachung kaham tongma bagino kaisa panda o sokpajak chalai nwnglai panda o maikhoro kuya Priyanka ni tini bin chalai nwnglai panda kachung oro chini mothani borok rok phai sokpakya yang pia asukjak aro chini mothani bwrwi sikli rok yang kwbangma chair khaila tongkho borok sokpaya bongparan borok rok phaiya bongparan borok phaikya hwnkhe chwng chenglai swnai ta panda emne borok chwngno tinta borok wngko rwmani time rwmani ta upone 4ta rok baji tongo ahirok taiko hwnkhe chwng oro lelalai tonglaikha tabuk lelabai bongparan borok phaikya hwnkhe chwng panda chenglai swnai ta hwnkhe no naitongdi ani vlog no joya sak kai bwrwi sikli rok khai photo rok bujaklai tonglaio nasinglai twi ahirok taiko Kai obo khai pi bo khai wngko bago bo taboro wngko rok tongphaio kuas rok thanda hwnkhe box rwkalai tongo box bangma se gari thaisa bino gari kotorma box bo kotor rwkalai tonglaio yango gita omo nwnggana kisa Bukuk Priyanka ni chalai panda obnodogoi jarap haidone o pandarogo tini mothani ebakai gana gini borong koyo norong dari haidi film panda jorok mana tengir janai kai 1 2 3 gitu paham lebih sen sekali juga hote halo Bini ma bagono bini ma bago sini Priyanka munai Priyanka no bini ma bagono koyo noro jeda pantogi hai normi share nanang tu engkai bo hai sosial te korkano kocinai ini jeng Oke tabo kharo chini kina phai sokpakya chini manai Priyanka boro phai kaisa candle no muchungoi boro atungnai botabo candle muchung tongo ongai bono lamsoklai jotono chungbo bwchalakha hwnkhe naitongdi rok bo khai belai no bwrwi naithok chini manai Priyanka hwnkhe tini bini chalai panda hwnkhe norok bono hamari khlaidi bo kaham kai bini thangchunglai bo kaham kai tongmana tei hwnkhe norok bono hamari tei chubachu khlaidi hwnkhe chwng tabuk joto nachuklaikha hwnkhe iko chini manai Priyanka tabuk program tak panda cheng swnai ta jati santai tapi buku mau tani borong bay salsa malah lagi tei bono ten kamari lagi mani kai dan tani cuci sampai mani azora nong kaki ini azora
Ke chini tifang botabo borongno kisa sinimung nanai bagoi bo introduce khai tongo ganok naidi bini mafa jongno no sinimanai nok nai tongdi kagini yaki bisa bai koyo hingga bini babuno bosong koyo kisa yaki sawi sinimung kisa nai bokai sini kakak sini buku yang hingga sini yang jaga buka sudah sini kakak Rendro dan sini kata singo bokoroksa kai jadi kau ngopi dari tong nai sini ada jadi senjago bono kisah yaki sawi bono borong belanya jadi biasa bokai tahu sini hamzat ketang mana bini pian pelena kan bopia yang kan apa bokai jenok sini banyak sini mau nih orang ngai jangan lupa aja hingga tadi guys yang nor boyo jorowo nong hai hamzah mate cibai joto borobai ya aku tak bisa puluh ya sini mas ya tadi kebang mau bin takku buku tong hai kan nasi joran alia tang bahaya mbak yang jatuh no kia joran singpit pada sini tambah satu ngobote itu memang joran hingga kali sen pada saya pun bukan deh mau ke sini kota bini darah cinta sama ni logisong dindine tahu setelah teh pola ketari mungoi korong ya ba koroktam ani mungoi kutum lagi anggo borobai hamsa tonggo kedui sini surprise Yesus Kristus sama ni kokno mutu naragai faidi sen osulima pandano senglai nyai sanglai saltam ni bisingo kaidor nukungno kaile mung sakremeni bisingtui tebo hamari runa nai tongo o pandani bisingtui phadi jeng hamjuk tei sang hikaham ni ko sabo hikaham mani mam boleh morok muni muktani slaibo morokku bukai bono bukha bera wui tongo piabo biya bo biya lok laya obo umong kakai jami kok obo tamusa sini laigo sing pasing kenaka sing obo একটা কেতাল জীবন নতুন জীবন जों বইতম চিনি জীবন চেরাই ফুরকাই जों एकदम চেরাই ফুরকাই হাবলিবাय दङ आबोनि परेखाय जों स्कुलाव थानानै शुरु खालायो आबो जों स्कुल लाइफ कलेज लाइफ सेस खालायबाय जों ताबो जोंनि जरा सपायचा একটা কেতাল জীবন ও কেতাল জীবनखाय जों संसार खानानै जोंनि जे प्रथम जन्म परेखायनो सिनि मध्यखाने जे सिनि चेराई बयस जेसें कयना तयना दंमोन आबो परारो पाइबाय लास्ट हमबे कायसा परा पाइबाय मिनि जागुलो हकाय जों कायसा कायजागना नांगौ ओ कायजागमानिखा একটা কেতাল জীবন अब संसार खानानि बागै बोरै बैसोला एकसाथे दङै अर गाहामखाय दं थानानि ताई बंश बिस्तार खालायलां थानानि बागै जों मा कायजागायो बोरैसो बुरा कालो सिनि बुसाबुतै जोंनो पुसिनानि ताई जों बो हाकेना ताई बिसा गलां थानानि सोसाइटि बो ताई बिसा बुसाबुतै ताई अनेक समय बुरि रक बाक्सा बोसायनि सिजागिया बुतुवा रक मानजाक बायो हायपानो खरनि बिजिं जाबा कायसा तो किसा सिनाय कायसा कप्लायनाय आइफोर मा बुजिनाय नों फाना थामजि गुदुं मुइदं हाकाय बोसाय किसा लहर मावनाय बोसायफानो अजन्त थामजि गुदुं होनदाकाय बि किसा लहर मावनाय बेटा आरो वालाय हरमिने बो हकी नों बो हकी होनदाकाय वालाय लायथे तांनाय लगे लगे नाबो तर्क बितर्क मुइ दंनायखाय बोखा थेगलायथे बिथांनाय आजिनि नजर मानारगना abono saisani kokna di ni saw ठीक ar tai kaisa ka tam kha o sai hinjang nai ro kristo bo sagna roi mo thana hamjak ma haino
norbo nik songno hamzat bi saino bodai nik songno hamzat bi hinsa ga a hamzat laimani jaga se sabrum burum sarai lai merek lai walai bulai tok lai dai bahake Kecini program rok pai kya ko kha tabo khai blessings bono hamare na ni somoy ga chini church ni hoite bo bono give rok ya phaka thank you ga bo pai khina mai chawi ching thangla china sare king to kha tabo az afro 6ta 6:30 rok khana tabo Ke bata kutul kudi channel ni masamung tongo boro represent hanya mujago ini Priyanka ni ga abono je chibe rene tabur bete pade chen boro noro masamung chennai ni bung channel ni je chibe rene dari dete hadi ingga chen jor tabung chini masamung chegiri jaknai ambai ke borong musawle tong lagi happen angke gan rimang lang ko copyright dog jagan hnai happen bor tam gan ko kha musakan rong kisa sa khana re rona khanai nai ji ko ke tini nani video asuk jarano ani video no chajakai kaisa subscribe khairi di jotono no hambai nai tongmani bagai